Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab saum cua los yog nyob rau saum YouTube txhua leej txhua tus. Hnub no kuv los piav txog kuv lub neej txoj kev tu siab thaum kuv tseem me me rau peb txhua leej txhua tus tau paub. Yog hais tias yus tsis muab piav yus lub neej, ces luag yuav tsis paub hais tias yus muaj txoj kev nyuaj, txoj kev tu siab lwj siab, ua ntsuag txom nyem npaum li cas hauv yus lub neej. Es kuv lam muab kuv lub neej piav rau saum YouTube no rau peb txhua leej txhua tus mloog. Es txawm hais tias nej lub neej ho tsis zoo li kuv lub los nej ho txhob xav li cas. Tus tau lub neej zoo zoo es tsis nco qab txoj kev nyuaj siab los nej kuj ho txhob xav li cas thiab, vim hais tias kuv piav raws li kuv lub neej xwb. Nyob rau lub sij hawm thaum kuv tseem me me ntawd, kuv niam thiab kuv txiv yeej yug tau peb plaub leeg xwb. Muaj peb peb viv ncaus thiab kuv ib tug nus. Kuv tus nus ces yog tus hlob tshaj plaws ntawm peb cov me nyuam. Tiam sis lub sij hawm ntawd los peb kuj tseem me me. Kuv tus nus tej zaum muaj hnub nyoog li 10 xyoo xwb, ho kuv ces hnub nyoog li 5 xyoos xwb. Ho kuv muaj ib tug niam hluas nws tseem me me, hnub nyoog li 2 xyoos ntau xwb. Kuv niam kuj tau tag sim neej ncaim lub ntiaj teb no mus, tso kuv txiv peb nyob yam tu siab kawg nkaus li. Qhov uas tu siab tshaj plaws ces yog yus tseem me me, es yus niam twb tuag tso yus tseg, yus yeej tsis paub dab tsi. Yus yeej tsis paub hais tias yus niam lub ntsej muag zoo li cas, es yus niam zoo li cas. Yog ib qho tu siab kawg nkaus li. Ho kuv txiv los kuj mus ua rog Vaj Pov, ces kuv txiv kuj ho tau mus dawm meej raug kuv txiv sab ko taw tu lawm thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd los peb kuj tseem me me, tsis paub dab tsi li. Ces kuv niam kuj tuag tso peb tseg lawm. Ces kuv txiv xav tias peb los tseem me me thiab tsis muaj niam hlub, yog li ntawd kuv txiv thiaj li tau pes yuav ib tug niam tshiab los nrog peb nyob los ua peb niam, thiab los ua zaub mov rau peb noj. Lub sij hawm ntawd kuv txiv kuj tau pes yuav ib tug niam yau nyob puag pem lub zos hu hais tias lub zos Phuv Huam no. Ces kuv txiv kuj tau hais rau peb hais tias, cov me nyuam, nej niam tuag lawm nej tseem me me tsis muaj neeg hlub nej ces nej nyob es kuv pais nrhiav ib tug niam los hlub nej nawb. Ces lub sij hawm ntawd kuv txiv kuj tau hnov hais tias muaj ib tug poj nrauj nyob rau puag pem lub zos Phuv Huam, es nws tus txiv nkawd lub neej los kuj tau sib nrauj sib tso lawm. Yog li ntawd, kuv txiv kuj tau mus thov ib tug kwv tij lub npe hu Lab no. Nkawd kuj tau pais nrhiav ib tug npua, kuj tau mus yuav tau kuv niam los nrog peb nyob, los hlub peb ua zaub ua mov peb noj. Ces kuv niam yau ntawd tseem coj tau ob tug me nyuam los nrog los ntxiv rau peb plaub leeg ntawd thiab. Ces ob tug me nyuam uas kuv niam yau coj los ntawd ces kuj yog me nyuam ntxhais tag nrho. Ib tug kuj yau kuv, ho ib tug kuj hlob, kuv tus niam laus es hlob kuv thiab. Ces kuv txiv pais yuav tau kuv niam los, ces kuv txiv kuj rov qab coj peb mus nyob nruab liaj nruab teb, pais nyob twj cuab, pais ua liaj ua teb, ua zaub ua mov yug peb kom peb loj xwb. Lub sij hawm ntawd los yeej tsis paub hais tias yuav tso peb mus kawm ntaub kawm ntawv kom peb nrog luag txawj ntaub txawj ntawv li. Ces peb kuj tau mus nyob twj cuab, mus luaj teb, mus ua xa nas haib nyob puag pem roob, yam deb kawg nkaus li. Kuj caij nkoj pais ntawm peb zos ntawd mus rau tom teb ces kuj yog pais ib tav su hauv nkoj thiab. Pais txog tom ntug dej yuav nce mus saum teb los kuj yog mus ib tav su thiab, deb kawg nkaus li. Ces kuv txiv kuj tau pais ua ib lub tsev rau peb ua cim teb ntawd. Cim teb ntawd ces peb mus nyob rau saum daim teb ntawd ces Lawv muab tis lub npe hu hais tias Qab Zeb Tuam Choj no. Lub Qab Zeb Tuam Choj es kuv txiv peb mus nyob ntawd kuj yog ib lub tiaj uas zoo ua teb, zoo yug qaib yug npua, tiam sis tsuas muaj peb tib yig thiaj nyob rau saud xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus ua ciam teb nyob rau lub Qab Zeb Tuam Choj ntawd ces peb tseem me me peb yeej tsis paub dab tsi li, peb tsuas paub hais tias tej laus ua tau ces noj, noj sib ntaus noj sib thab, yeej tsis paub hais tias tej laus txom nyem tej laus khwv npaum li cas. Yus noj mov tag ces yus tsuas paub tias mus ua si, mus ua niam nkauj nyab, sib thab sib ntaus rau ub rau no xwb, yus yeej tsis paub hais tias yus lub neej yuav zoo li cas li. Ces kuv tus nus nws haj tseem coj kuv wb pais cuab noog cuab nas cuab ntxiab pem tej hav zoov ua. Lub sij hawm ntawd los kuv tseem me me xwb ho kuv tus nus los kuv niam thiab kuv txiv yeej yug tau nws ib leeg tub xwb ces kuv tus nus nyiam nyiam coj kuv wb pais cuab nas cuab noog, cuab pob tawb puag tim tej kawj ha, pais cuab zias, ces peb kuj tau tau nas tau noog noj thiab. Kuv yeej nrog kuv tus nus ua ke loj xwb. Peb nyob twj cuab nyob nruab liaj nruab teb xwb ces peb yeej tsis tau nrog luag tej kawm ntawv ib yam li xab maim no li na. Ces lub sij hawm ntawd los kuv txiv thiab kuv niam nkawd cog tau ib co qos ntau ntau nram peb qab tsib taug ces kuj muaj npua teb los noj thiab. Peb kuj mus ua si rau nram tej hav qos, mus los laus tej ceg qos nrad. Ces peb nyob rau lub roob ntawd ces hais tias peb nyob rau ncaj rau lawv qhov chaw lawm no na. Ces peb mus nyob ntawd ces peb muaj mov qaib puag qe tej ntawd los poj ntxoog los khaws khaws coj mus teeb rau tom tej hav qos. Peb mus ua si mas peb cov qe txawb dawb vog tom tej hav qos xwb. Ho peb mus ua si, peb mus ua niam nkauj nyab puag nram tej hav qos los poj ntxoog mas yeej los ua neeb zom zaws, coj peb cov qe mus teeb mas poj ntxoog mas ua neeb cuag dab tsi hauv tej hav qos xwb, los peb yeej tsis nco qab ntshai li. Ces xyoo ntawd ib xyoos dhau mus ces lwm lub xyoo tshiab tuaj ces peb kuj ho tsis muaj liaj muaj teb ua lawm. Ces kuv txiv thiaj li coj kuv niam nkawd ho mus ua rau ib daim teb tshiab ntawm qhov peb nyob ntawd mus rau tom peb daim teb tshiab mas pais li 30 nas this thiab thiaj li txog thiab ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem pais luaj teb nyob rau tom peb daim teb tshiab lawm. Ces tseg peb cov nus muag nyob, ces kuv tus nus hlob ntawd txawm mob mob los peb yeej tsis paub hais tias nws mob li. Nws kho kho siab ces nws cia li seev seev. Ces kuv tus nus ntawd nws cia li los ntshav ntswg loj loj tag siab na. Ces kuv tus nus tseem mus pw rau nram ib lub pob zeb nram peb daim teb zaub, es peb tuav cev dej nram qab teb ces kuv tus nus tseem mus pw rau nrad. Ces peb niam nrhiav mus txog nrad ces kuv tus nus tseem mus pw rau saum lub pob zeb. Ces qhov ntswg los ntshav loj daj ntseg li xwb. Ces peb mus nrhiav peb tseem tias, Aib, ua cas koj tuaj pw ntawm no thiab cas koj lub qhov ntswg los ntshav loj ua luaj li os, es mus tsev mus noj mov. Ces kuv tus niam laus hlob kuv tseem hais li ntawd. Ho kuv txiv thiab kuv niam nkawd mas nkawd yeej coj ob tug me nyuam es kuv niam coj los ntawd nrog nraim kuv txiv thiab kuv niam nkawd xwb ces lawv tseem plaub leeg lawv tseem mus nyob rau daim teb tshiab lawm ces tseem tseg peb cov nus muag ntsuag es niam loj yug nyob rau daim teb qub. Ces peb mus nrhiav tau peb tus aib ces peb tseem coj peb tus aib los noj mov, peb tus aib mob mob tag siab. Ces xyov yog tsis qhaj tuag los yog ua cas. Ces peb coj peb tus aib los noj mov tag, tsis ntev xwb ces kuv tus aib kuj ho tseem zoo tsis muaj dab tsi thiab ces kuv tus aib wb mus cuab cuab nas cuab noog cuab ntxiab cuab zias rau tej kaum dej kaum hav peb kuj laib nas laib noog noj. Ho peb ces yeej tsis paub tias yuav los xim txhuv li txheej niam no li na. Li tam sim no lub ntiaj teb kaub nab no li lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd txua tau ib lub qhov cos ces peb mov tag ces peb, kuv tus niam laus thiab kuv tus aib nkawd tuav txhuv, yawm nplej nas txhab los tuav rau peb noj xwb. Ces peb nyob nyob tau ob peb xyoos ntawd ces peb los kuj loj tag. Lub sij hawm ntawd tej zaum kuv muaj hnub nyoog li 8 xyoo lawm. Ces peb nyob nyob ntawd ces me npua teb me kauv me nab los yeej los ntawm tej los nrog peb nyob cuag dab tsi, ces peb yeej tsis paub hais tias yuav tua li na lub sij hawm ntawd. Ces peb nyob nyob ces ua cim teb tshiab es tov tag ces kuv txiv lawv rov qab los ev nplej sau nplej rov qab cia lawm txhab cia ntawm daim teb qub es peb nyob nyob ib txwm ntawd. Ces peb nyob nyob tau tom qab no ces peb tsis khiav li lauj, peb yeej nyob ntawd ua teb ib ncig ntawd noj xwb. Ces muaj ib hmo ces kuv txiv tseem ua npau suav hais tias muaj ib tug txiv neej hnav ib ce khaub ncaws liab ploog tseem los hais rau kuv txiv hais tias kom kuv txiv coj kuv txiv cov niam tub thiab coj kuv txiv tej qaib tej npua khiav ntawm lawv thaj chaw ntawd mus, yog hais tias kuv txiv tsis khiav ces nws yuav tsis tseg kuv txiv li no na. Ces kuv txiv tsim los ces kuv txiv kuj ho tsis piav rau kuv niam peb thiab. Ces kuv txiv txawm sawv ntxov los rau kuv txiv sab ko taw, los muab kuv txiv sab ko taw ntxig ntxig rau kuv txiv sab ko taw ces kuv txiv txawm sawv ntxov pais luaj qab teb ntug teb na ha. Thaum kuv txiv mus yeej tsis pom dab tsi li, pom kev zuj zus xwb ces kuv txiv twb mus lawm, tiam sis mas yeej tsis muaj dab tsi thaiv kuv txiv txoj hau kev. Kuv txiv mus luaj luaj qab teb ib me chim tshaib tshaib plab ces kuv txiv los. Ces ua cas kuv txiv los txog ntawm ntug kev uas yuav txog peb tsev, ntawm peb lub qhov cos peb niaj hnub tuav txhuv ntawd, ua cas kuv txiv hnov tshuab ib pas nrov feb no ces kuv txiv mam ntsia na ntuj, ib tug nab raj kub sai mas loj tsis loj luaj nkaus plab hlaub dub nciab tsa taub hau txij nkaus kuv txiv. Ces kuv txiv xav tias ntshe nkawd los sib ntsib no xwb, tiam sis ua cas tus nab ntawd cia li ua caj dab pluav txev ces cia li rua ncauj tshuab nrov pleg taum nplaig nkawd nkuav rau kuv txiv xwb lauj. Ces tus nab ntawd tseem ya loo caj dab pluav txev tod tuaj ces lub sij hawm ntawd los kuv txiv nqa ib rab taus thiab na. Ces kuv txiv tseem tib taus rau na tus nab dhau plaws rau nrad lawm, tus nab rov qab lem loo nrad los ya plaws los tom kuv txiv ces kuv txiv ntaus ob peb zaug tsis raug li, kuv txiv los kuj nrawm kawg thiab kuj maim tha tus nab ntawd kawg thiab ces tus nab ntawd mam li tib ya plaws tuaj khaub zig kiag kuv txiv. Ces kuv txiv lub sij hawm ntawd los kuv txiv kuj sia ib rab riam thiab ces kuv txiv thiaj tuav nkaus tau tus nab ces kuv txiv thiaj li muab tus nab ntawd nkaug. Ces tus nab ntawd tso plhuav kuv txiv ces xaub hluav rau nram qab ke rov qab ya plaws nrad los ces kuv txiv tib mus tau tus nab vau hlo hauv av ces kuv txiv txawm rho ob peb tau no tus nab tu nrho ces kuv txiv txawm tias, kuv tuaj nyob no, kuv tuaj nrhiav noj nrhiav haus ua noj ua haus xwb, kuv tsis thab leej twg, kuv tsis tau ua yeeb ncuab nrog leej twg. Koj siab phem siab tsis zoo, koj xav los nrog kuv sib ntsuas zog, koj ntev mas koj peb ya kiag no. Ces kuv txiv muab niag nab ntawd tua tuag ces kuv txiv txawm coj mus pov tseg. rau puag tom ntug teb. Ces kuv txiv laus los kuv txiv twb tsis qhia peb thiab, ces kuv txiv twb tsis qhia peb qhia kuv niam peb li. Ces peb twb noj tshais tag, peb twb yuav rov qab mus ua teb ces kuv txiv mam qhia. Mam qhia li kuv tham no, kuv txiv mam qhia ib yam li kuv tham no. Ces kuv txiv mam coj peb mus saib niag nab mas loj tsis loj los niag nab dub nciab xwb, kuv txiv twb muab tua tuag txiav ua peb ya, hnyuv mas tawm cuag dab tsi. Kuv txiv mam coj peb los saib qhov chaw kuv txiv ntaus niag nab ntawd mas kuv txiv mas xa tej av ntawd mas rho mus tau tsuav mas tej av ntawd mas ntxoog ntxaws cuag dab tsi xwb. Ces tom qab kuv txiv muab tus nab ntawd tua tuag ces peb kuj nyob kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab. Tiam sis peb los nyob tau ib lub xyoo tom qab ntawd ces kuj pom tau hais tias ua muaj poj ntxoog tag siab nrho los peb lam nyob xwb vim hais tias tsis muaj ib daim liaj nrog luag ua noj ces kuv txiv yeej coj peb mus nyob nruab liaj nruab teb nyob xa nas haib li ntawd xwb. Ces tom qab ntawd peb los kuj loj loj, kuv tus niam laus niam coj los ntawd los kuj loj loj thiab, kuv tus niam laus hlob kuv los kuj tiav hluas nkauj lawm thiab, ho kuv los kuj muaj 10 xyoo lawm thiab. Ces peb nyob nyob tom qab ntawd, ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd tseem ho rov qab mus ua teb rau ib daim teb tshiab nyob rau sab tid lawm thiab. Ces lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd cov kwv tij cem cem, kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj ho los ua tau ib lub tsev nyob rau tom zos, tiam sis lub tsev ntawd ces lam los ua tau xwb, peb yeej tsis los nyob li, ua laib los kaw qhov rooj cia xwb. Los nyob zaum puav, peb cov me nyuam los nyob zaum puav xwb, thiab kuv tus nus los nyob zaum puav xwb. Ces muaj ib hnub kuv tus niam laus nkawd tuav tuav co. Txoj dab neeg no mas yog peb lub neej kiag xwb os, kuv yeej tsis paub tiam sis mas yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd piav qhia kuv xwb, thiab tej qho ces yus kuj nco thiab. Ces lub sij hawm ntawd kuv tus niam laus nkawd tuav tuav co ces tseem muaj ib pab npua teb coob coob tag siab los noj peb cov qos. Cov npua teb ntawd los noj qos mas yeej los noj kiag rau ntawm tej qab vaj tsib taug, noj cuag dab tsi xwb. Tiam sis lub sij hawm ntawd los peb kuj tsis, kuv txiv lawv kuj tsis muaj phom tias yuav tua tej npua teb tej kauv ntawd li. Ces los ib tug maum npua teb mas loj tsis loj mas los tshom qos ntawm tej, tseem me kas los kiag ntawm kuv tus niam laus nkawd ib sab rau ntawd rau nrad lawm xwb, yeej tsis paub ntshai yus li. Ces cov npua teb ntawd mas kuv ntseeg hais tias nws tsis yog npua teb rau qhov tias nws yog, tej zaum nws yog dab tsi txia los xwb. Ces lub sij hawm uas kuv tus niam laus nkawd pom cov npua teb los noj qos ntawd tag mus ces kuv tus niam laus nkawd tseem sib tw mob, sib tw mob ces mob heev tag siab los nkawd mob tau ib thiv nkaus. Ces no cov kwv tij lawv muaj ib tug kwv tij nws tuaj laj hav zoov ces nws pom, nws tuaj pom kuv ob tug niam laus mob mob pw li pw daj ntseg li xwb los kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis coj mus tom zos coj mus kho li. Ces tus kwv tij ntawd tseem cem cem rau kuv txiv hais tias, Cas koj lub neej es koj yuav nyob tom liaj tom teb xwb es koj tsis paub hais tias tej me tub me nyuam muaj mob daj ntseg lub li pw sawv tsis tau, yuav coj tej me nyuam los kho kom tej me nyuam zoo. Yog tias koj nyob no tej me nyuam ho tuag kiag rau tej nruab liaj nruab teb no lawm koj yuav ua li cas? Ces cem kuv txiv los kuv txiv yeej tsis coj kuv ob tug niam laus los kho li. Ces cov kwv tij lawv saib ua tsis tau li cas ces lawv txawm tuaj coj kiag tus niam laus hlob kuv ntawd coj mus kho. Lawv coj mus kho ces lawv hais tias coj mus tuag los puam chawj, coj mus ciaj los ua lawv neeg ua lawv me nyuam. Ces lawv txawm tuaj coj peb mus tsev tag. Ces kuv txiv tseem ho tsis niam quav ntsej los li thiab. Ces tus niam laus uas niam coj los ntawd mob mob, ces nws tseem los ntshav loj loj. Lawv tias coj khaub ncaws no tiam sis mas coj khaub ncaws no kuv xav tias yuav tsis coj loj npaum ntawd. coj loj tiag tiag, ntshav ces liab ploog. Kuv niam muab tais coj los cug rau hauv qab txag qhov nws pw, coj khaub ncaws xau saum txaj los mus mas nrog lawv ib phoov tes ib phoov tes ntshav xwb. Ces kuv tus niam laus mob mob daj daj ntseg noj tsis tau mov. Ces muaj tej thaum kuv niam ho pais de zaub noj rau puag tim tej teb lawm ces thaum ntawd los peb tseem tsis tau paub dab tsi li, peb tseem tab tab muab txoj kev ua si los saib hlob xwb. Ces kuv tus niam laus ntawd tseem sawv pais nyob puag tim tej hav zoov. Ces ua cas hnub ntawd ces kuv niam coj kuv wb mus de ntsis taub lawm. Ces wb los ces pawv kuv tus niam laus lawm. Ces kuv niam hu hu qab vaj tsib taug los yeej tsis pom li. Ces kuv niam mas coj kuv wb mam mus nrhiav kuv tus niam laus puag tom lub qab zeb tuam choj, pais hu hu los nws yeej tsis teb li. Ces wb mam nqis rau hauv peb qhov chaw nqa dej mam mus rau tom qab teb pob kws. Ces pom kuv tus niam laus nyob tom lub pob zeb tom peb cov hav pob kws, peb cov pob kws ntawd tseem tab tom ua ntxhuav liab vog. Ces kuv tus niam laus tseem mus zaum rau tod, zaum nrhab ceg kus. Ces ua cas ntshav mas ntws si xwb rau hauv qab pob zeb xwb. Ces kuv niam tseem hais tias, Me ntxhais, koj tuaj dab tsi no? Koj twb mob mob es koj twb sawv tsis tau, koj tuaj dab tsi? Ces kuv tus niam laus tias, Niam, twb yog kuv tus hluas nraug coj kuv tuaj xwb os. Es koj tus hluas nraug nyob qhov twg? Es neb tuaj es kuv tus hluas nraug mus rau nrad lawm os niam. Ces kuv niam tseem hais tias, Me ntxhais, txhob tuaj tej no, kav tsij mus tsev os. Tsis muaj dab tsi, yeej tsis muaj hluas nraug, kav tsij mus na, txhob tuaj nyob tej no niam siab tsis kheev na. Ces niam tseem coj kuv tus niam laus uas niam coj los ntawd peb los tsev, coj los pw saum txaj. Ces kuv txiv tseem pais rau tom zos, pais nrog lawv kho kuv tus niam laus hlob kuv tom zos lawm. Ces ib hmo ntawd tag kis, ces kuv tus niam laus tseem mob heev tag siab. Ces kuv tus niam laus tseem hais tias, lub sij hawm kuv tus niam laus mob mob ntawd mas tsaus ntuj mas aub tom heev thiab yeej hnov tib neeg, pw pw txog ib tag hmo mas yeej hnov tib neeg, hnov zoo nkaus li mus kev es rau khau khiab nplawm no nplij nploj nplij nploj nplij nploj nraum zoov, ncig vaj ncig tsev rau ub rau no xwb. Ces kuv txiv lawv los thiab kuv niam lawv los yeej tsis coj peb los nyob tom zos li, nyob tom teb nkaus xwb. Ces tag kis ntawd, hmo ntawd ces aub tom heev tshaj plaws, ces tag kis ntawd ces kuv tus niam laus tseem nkees nkees mob mob. Ces kaj ntug pab mam li 9 moos 10 moos ntawd xwb, ces kuv tus niam laus tseem tau tag sim neej mus lawm. Ces kuv niam quaj quaj, ces kuv tus niam laus siav tu nrho xwb ces kuv txiv twb tuaj tshwm plaws nram qab teb. Ces peb quaj quaj zom zaws ces tuaj txog ces kuv niam hais tias, Yawg, yog koj mus ntev luaj, tus me nyuam twb tso peb tseg lawm no ces kuv txiv quaj quaj thiab kuv txiv mam li hais tias, Yog me nyuam tuag lawm ces los peb mus tsev. Tej liaj tej teb no tuaj nyob tuaj ua los tuaj ua rau kuv tej me tub me nyuam muaj mob muaj nkeeg xiam tag xwb. Ces peb mus, tej zaum peb yuav tsis tuaj nyob lawm. Ces kuv txiv tseem muab kuv niam ib daim niag tiab dua kiag ua ib txoj hlab coj los khiab kiag kuv tus niam laus qhov tso. Ces lub sij hawm ntawd kuv tus niam laus twb tuag lawm ces kuv txiv mam li muab kuv tus niam laus ev. Ces peb mam li los saum teb los rau nram ntug dej. Los saum teb los rau nram ntug dej mas los yuav luag ib xuab moos thiab na. Ces kuv txiv los kuj ib sab ko taw xwb thiab. Kuv tus niam laus los kuj yog ib tug neeg uas tiav hluas nkauj kiag 15 xyoos loj loj siab siab dawb paug xwb. Ces tuag ces kuv txiv muab kuv tus niam laus ev ces taub hau ces txij nkaus kuv txiv ko taw ces luag zaws hauv av. Ces peb tseem tu nra ces peb los tseg peb tej qaib tej npua, tej npua tseem muaj, peb cov npua tseem muaj tsib rau tus las npua kaw nam nkuaj thiab peb tseem muaj qaib coob coob zaj zog ces peb cia li los lawm. Lub sij hawm ntawd los qaib dim tag peb kuj ntes tsis tau qaib thiab ces kuv thiab kuv tus niam hluas yau kuv ntawd thiab kuv txiv tseem ev kiag kuv tus niam laus xiam ntawd thiab ces kuv niam ev me ntsis khoom ces peb tseem los rau puag nram ntug dej, peb los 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 ib hnub. Kuv txiv mas ev kuv tus niam laus ntawd mas kuj pom tau hais tias sab kawg nkaus li. Ev los kuv txiv ces nrig pas thiab ib sab taw xwb, rau sab niag taw ntoo xwb thiab mas kuv txiv sab ko taw hle tawv tag. Kuj hlub kuv txiv kawg nkaus li. Ces los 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 txog nram ntug dej ces twb yuav tsaus ntuj, ces mam li muab kuv tus niam laus coj los txo pw rau hauv nkoj. Niam laus twb tuag lawm. Ces kuv txiv mam phaib nkoj ces peb mam li los. Peb los txog ntua nram ntug dej ces tsaus ntuj ntais na, ces cov kwv tij sawv daws lawv twb tuaj nyob nram ntug dej tos. Ces lawv cem cem kuv niam thiab kuv txiv nkawd tag zog. Ces lawv mam tuaj pab nqa ntaub u tuaj muab kuv tus niam laus nqa coj mus ua dab ua qhua tom peb lub niag tsev. Ua dab ua qhua ces cov kwv tij cem cem kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces kuv tus niam laus hlob kuv los mob heev tag zog ces cov kwv tij los kuj kho heev kawg kiag li. Lawv muab daws npe thiab lawv muab ua neeb kho, ua txhij ua txhua ces kuv tus niam laus hlob kuv thiaj li tsis tuag thiaj li ciaj. Ho kuv tus niam laus niam coj los no ces thiaj li tuag pem teb lawm. Ces peb lub neej tom qab kuv tus niam laus xiam tag ho kuv tus niam laus hlob kuv los kuj kho zoo. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus nyob pem liaj pem teb los thiaj li tsis tshua mus nyob tag li lawm. Mus los tsuas yog tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus ua liaj ua teb tsuag tsuag plaub tsib hnub xya yim hnub ces rov qab los xwb, ho peb cov me nyuam los kuj tsis laib mus nyob pem liaj pem teb zoo li ntawd lawm thiab. Vim hais tias kuv txiv los kuj tau pom dej dag ib zaug lawm thiab. Ces kuv zaj dab neeg peb lub neej thaum tseem me ces kuv muab piav los xaus li no xwb es ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv lam muab kuv lub neej piav rau peb mloog ua txoj kev paub xwb. Es nej tau hnov lawm los nej ho txhob xav li cas thiab. Es kuv los ntsib nej li no xwb es peb mam sib ntsib dua mus rau lwm zaus nawb.